Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan ni Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Tatang, mapana ko nagtrabaho? Ayan ka din ni Nanang? Digdigosin na ni Carla ka anak kam, anak ko. Aywan gayam, adagayam klase ni Carla ita. Wen, anak. Siya akong timang itulod kan kuha na di eskwelahan da. Kabaulan nyo ka di? Amang ano maulaw kayo ijidalan? Kabalak anak, di na ka di pagdanagan. Asidaglaang mati pagadalan di ka anak kam. Aganad kayo nga rod Agawid kayo adago sa paman ama itulod yun ni Carla. Ken, wen gayam, agsweldo ak inton malam tatang. Itad kunton kanina nang tay paggatang ti masapsapol iti balay. Kastamotan ti paggatang yo kadagiti agas yo. Ay da, agyaman na ka anak ko. Si kanti mangisaksakad kadagiti kasapulan tayo dito balay. May nayon pa'y dagiti agas ko. Ay, no saan la kumakasto iti kasasaad ko itan. Makatulong ako makadakayo kanimanang mo. Awan ti pagdanagan nyo tatang. Rumbang lang ada kami matan kanimanang ti tumulong kada kayo ita. Tanalpas yung matan ti obligasyon nyo kada kami. Saan da kaming obligasyon kaninanang iyo? Idinto tada kayo. Obligasyon mi apagadalin kayong anak may. Tatang, bayanda kami kadilaan kanimanang at tumulong kada kayo. Sige, patuloy akong tatang. Ibagayon tulaangan kanina ng asimreka kon iti trabaho. Sige anak, aganad ka. O anya, saan ka kadian na banog anang itulod iti apo, lakay? Kung aktumot nga minasyaklaan nga ipapilit mo mat. Baibe anak ka dilaang bakit. Nakarkaro ako mapsutak no awan aramidag. Ngam ko na ti doktor, amay parit kan ka ti agbanog. Hamangan no anya ti mapasamak kan ka. Di na ka di pagdanagan. Mariknak mo't kahit no jakon kabailaan. Masyanak nga rudan kadagiti anak ta. Ni Ana, simrek akatulong ijay ilay. Nasapan tumot ngamin anak ki asawa. Iso asaan anakalpas iti panagadal na. Lakay. Ni Mutsara, 2 taon laengen makalpas kuman. Ngam nagsardeng anagadal. Tani Tony nga adi na ti pinagtuloy na anagadal. Kasta talaga lakay. Naimbag nga road tanasingpat dagiti anak ta. Pudno takunam. Aywen, itad ka no ni Sara ti paggatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Agraman paggatang iti agas ka. Ay kanuan gayam. Agbayad ka no ni Tony iti pagadalan da. Tagik sa amin dan inton umay alawas. Ay kaibagam tungarod ka ni Sara inton sumangpat. Wen. Saan pa'y kanong amin ang makaitad ni Ana, takasarsarak na mo't iti ayan ti amo na. Nawan tum at ngamin serbi dyan nakiasawaan na. Dahil dyan lang makibarbar ka dati amo na. Di na pa'y amo at tulungan ni Ana iti panagadal ni Carla. Ay na, di mo namnamaan da dyan alalakay. May samat da dyan nga irresponsable. Ala, ikararag ta iti Diyos. Tas apay la kumata kanayon na atarabayan dagiti anak ta, lakay. Lola, saan ka di nga agawit ni Mamik? Ay saan pa'y makaawid apo, takasarsarak na iti nagtrabahuan na. Kasta ka di, Lola?
Hiwan apok. Ay, sana balay. Taada kami mat kadalulom kani tita Asara kadwam dito'y balay. Awan mo't ni Tita Sara. Ay, kasano katagtrab-trabaho mo't apok. Tapno matulungan na ni Mamim amanggad. Tapno ada pag-iskwelam. Miss ko ni Mami. San apalay, tainton ag day off ni Mami, maagawid to dito'y balay. Kanim bagagayam ni Titam, amapan kayon to kano agbuyay ti sina inton bigat. Kan agpasyar kayo pay. Wow, kayat ko Lola. Huwag na pok, iswadi kan agliday. Tagpasyar kayon to ni Titam inton bigat. Wan Lola. Oh, anya ter aramidom dito eh. Saan pa ya pa nagre-retira yung opisina yo ha? Nagander tayo, Mac. Kaya't ko kumarumarta, kalpasan ti trabaho. Nabayagan na dita rimrimuar. Pasensya kan, Orly. Amo mo tinapasama kada kami iti kalabas. Nagsakit ni tatang, na ospital. Awan mo tinamnamaan da no saan na siya klaang. Kasarsarot mo't nga minimanang ko iti trabaho. Konaktumot nga minkin kang agkalay satan. Tapno da kabinadang mo itibiyag. Orly, imbagak mo't kan ka. Diyak kaya ta mairaman ka pa iti kastoy asasaadan mo iti biyag. Kayat ko, into nagkalay sata, maipamaysatan ti amin iti buklan tanto a pamilya. Sara, Kayat ko pa'y nga urnusan ti pamilyak, sakbay nga agkalay sata. Diyak kayat nga agbalin abagen mo ti pamilyak. agpadatamat nga adaan iti napinta sa trabaho. Agtinulong ta. Basigla panawanan ti dawdawatag kan ka, Orly. Sapay la ko matamaawatan nak. Kan sapay la ko tamakauray ka. Ayayatan ka, Sara. Ikagumaak ti aguray. Gapu tapat-pat gan ka unay. Agyaman nak, Orly. Pat-pat gan kamat unay-unay. Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan ni Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Narigat ti kasasaad mi iti biyag manang Emmy. Nang runa, idi nagsakit ni tatang ko. Siyak tinagbalin a breadwinner. Gaputa saan pa idi a makatulong ni manang ko, gapumet iti napasamak iti estado da iti asawa na. Al-alukuyan na kon tinobyok ani Orly nga agkalay sa kamin. Ngam nagkadkadak, gaputa jak kayat nga agbalin nga obligasyon na ti pamilyak. Nupay nakasagana met at tumulong. Diyak amo manang, ngam talaga nga adda pa nagduadwak. Gaputa amangan kunak, no tikas day nga ibagbaga ni Orly, kat aging ga iti ununa na laeng. Amangan no mauman tumat laeng, kat day tanto ti agbalin asusik mi, inton agasawa kaminton. Kumusta kayo ngay matkan ni Orly, anak ko? Napayag mo't basitan asaan ngay imay dito'y balay. Kayat na ti sumarong kartatang. Ngam kanayo nakmat ngamin nga ag-overtime. Iso adinak tumat lamadanon dito eh. Sara, anak ko, mangipaay kamot iti oras para kada kayo kan ni Orly, ah.
Nyalaangan nga iti kunaan na. No, kasta ka na yun ka nga ag-overtime. Awan pa yun panawin mo para kankwana. Impalawag kumot kan kuanan day taaba nagtatang. Amo ka maawatan na. Kaya't nanto pa yan ngagkalay sa kami. Makitam. Talaga kayat nagsimpa kayon anak. Panawon mo't siguro tapno ikamot iti gundaway ti masakbayan nyo kan ni Orlay. Makauray day tatatang. Kaya't ko anasaya ati kasasaad yu inton makikalay sa akon. Di kay kaya tapanawan akasto iti sitwasyon nyo. Anak, di na kamin panunutin. Adamot ni manang mo akatulungan may. Saan nga umdas day jay tatang? Ada anak ni manang arumbang nga isaganaan na mo't ti masakbayan na. Sakit di pa'y nakaturpos ni Tony nga ading ko. Kasano kayon tulaangan ngay? Adda ka asi ti Diyos anak ko. Umanamong kakit din iti awis ni Orlay. Sakbay amala daw ti amin. Nahustuan kamutan iti edad. Laglagi pa asaan ka nga umububeng anak ko. Amangan ninton agbalaw ka kahit nagbabawin ton ni Orlay. Saan to mapasamak day tatatang? Ay ayatan nakunay ni Orly. Kat amo ka makauray, aging gaadyak mapasaya at ti kasasaad yo a pamilya. Kumusta ti cute ka anak ka? Okay mo, tita. Kumusta ti school mo? Nangato ti grades ko, tita. Kasta ka di? No kasta nga rod, adamanan price mo kanyak. Talaga, tita? Siyempre mo't anya ti kayat mo? Bay ka di dal ko, tita. Ken kayat ko ti ice cream. Day talagayam. Sige, inton Domingo, mapantanto iti mall. Gumatang ta iti dal mo, kan manganta iti ice cream. Yehey! I love you, tita. I love you, Mat, Carla. Anak ko, saan mo unay Ang mga no ma-spoiled mo ti ka anakam. Bayan nyo kadilaang nanang. Kaasi mo ti ka anakak. Awan lang arudon amana. Di na pa'y makadundun na ti inana. Gaputag trabaho kat nga rod. Ay, wala. Ngamnay. Awan samot panawan mon ka ni Orle anak ko. Panunutom mo't ati masakbayam. Ang mga no adam ako na ni Orle iti kastangar aramidam. Ad-ado mo ti oras mo iti kaanakam, gam iti nobyam. Di kay kadiagdanag nanang. Nagsaritaan min day tabanag ka ni Orly. Maawatan na ti amin. Ay, di ka agsigsiguro anak ko. Ado ti mabalin ang mapasamak iti panaglabas ti aldaw. Ang maagyaman kami unay taipang pangruna na kami a pamilyam. Ang saan arumba nga agnanayon ada kami ti panunutem. Kastay ko nakon, panunutem ba't ati masakbayan nyo ka ni Orlay. Di kay agdanag nanang, apaman ang mapasayaat ko ti kasasaadyo kadatatang, makikalay sa akton ka ni Orly. Anyati ko nun, Sarah? Ag-abroad ka? Wan ko ma Orly, nabibiit ang makaurnungak.
Kan maipaayak iti nasayat a masakbayan ti pamilyak no iti abroad ti pagtrabahwak. Ngam kasanutan, Sara. Kasano akon. Panawan nak dito Pilipinas. Kasanon ti panggap kalaysa. Isungaron nga agpakpakada aken ka. Awan ti mabaliwan iti plano ta. Matuloy amin a plano ta para iti masakbayan ta. Ngam mabayag manan nga agurayak, Sara. Nadaras nga aglabas ti aldaw, Orly. Mamin anong matlaang nga napalabasan ti dwa, wano talo atawan. Sigurado ang napasaya at kunton ti kasasaad ti pamilyak. Kat maipamaysatan ton ti buklan tamat a pamilyata. Sara. Sapay ko mata maawatan nak, Orly. Amom nga'y ayatan ka unay-unay. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. Sige. No day tati pangadang mo. Awan mabalin ko. Agannad kay ti lugar apapanam. Nagabrodak nga rod, manang, kat dito'y Hong Kong tinapanak. No pa'y amok anasakit tinakam ni Orly a pinanawak, nagpatuloy aklat ta. Tingamin maipanggap ti pamilyak ti ipangpangrunak. Kan amok a maawatan naktumatlaeng ni Orly. Napagasatan akmat manang tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. No kasjay nga agbakasyon da iti sa bali a lugar, isursurot dak, ken naparabor dapay. Nabiit nga rod ang nakaurnungak manang, gaputaawan mo't ti sa bali a paggasgastusak ditoy, ta ipapaay mo't amin dagiti amok dagiti kasapulak. Naglabas pay ti aldaw, napatarimaan min ti balay mi, manang Emmy. Tatang, kumusta kayon? Nasaya at mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ti trabaho mo tita? Okay ka kadilaan? Wen tatang, kasi tinaibagak kada kayo idi, nasingpat dagiti amok. Wen gayam, nalpas ka di amin ang dagiti ipaparami dyo di tabalay? Wen, anak ko, maragsakan ka lagi dito nagawit ka. Ay nagpintas tinamay anda dito balay, ta iso ka numot tibilin mo. Wen tatang, kayat ko, di komportable kayo kadagiti kakabsat ko. Agyaman akmat iti Diyos, ta amin dagiti tartari gagayak para kada kayo ket nagunod tayon. Basta di yu baybay anti salon at yu tapno makita yung tupay dagiti agbalin nga apuyo kada kami kani Orly. Ay wan, anak ko, tagi oray mi day taken ni nanang yaw. Kano ay di planong nga agawad? Umadanin tatang. Kayat ko amanayunan pa iti urnong ko. Tapno adan to pangrugyan yung agnegosyo ko ni nanang. Kayat ko ti agi patakder iti mini grocery di tasango ti balay. Tapno ada pangalaan yun to iti para inaldaw yo. Ay agyaman kami unay, anak. Di mo pagbayagan ng ti panagbakasyon mo. Tapno matuloy yung ti plano yo kan ni Urlay. Wan tatang. O sige nga rod. Umawag ak tumanan. Agannad kayo akanayon dita.
Natunuyin ni Sara dagiti arapaap na para kada tayo. Nagpintasan to'y balay tayaw. Kan kuna nang agpatakder to kano iti mini grocery iti sango ti balay. Anya, mini grocery ko nam. Wain, tapno adda kano banbantayan ta. Kanada pangalaan tayon to iti para iti inal daw a pagkasapulan tayaw. Ay, nagsaya aton lakay. Kainwan gayam. Talaga apatuloyin dansan ken ni Orlay ti plano da. Agkalaysadan apaman ang makasangpot ni Sara. Isu akayat na amasapul kano anasaya ti kasasaad tayo. Sakbay asumrekan iti istadaw. Ay na, naggasat ta kadagiti anak talakay. Nito ne, nakaturpusan iti panagadal na. Nimot manang da, nasaya atan ti trabaho na ije ilay. Iso ama suportaran na mutan ni Carla nga anak na. Kat nimot Sara, at antun bukod na pamilya. Kasta ti anak anabsog iti pamagbaga. Makita tan no kasanutaan na padakkel dagiti anak ta. Nupay narigat ti adda pa nagbiag tayo itay. Ngambapaan iti panagsalukag da. Napasaya dan ti panagbiag da. Kat nairamraman tamutain bakit? Ay, sapay lako mga ruda, tagawi dun ni Sara lakay. Magagaranak ang maadaan mutan iti apo ko ken ni Sara. Nabayagan asaan ngay mauawag ni Orly Amangan mo't nung makumikom iti trabaho na. Maragsakan to lakit di. Inton maamuan na nga umadanin ti panagbakasyon ko. Di na mo, saan akon nga agrenyo iti kontratak. Kayat ko nga iti panagawid ko, agkalaysa kaminton. Amok anabayag a panawan a nagururay ni Orly. Ita, mapasama kan tinabayagan at tartarigagayan na. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Ay, kasla naragsak ka Launay, Nanang. Ha? Apay aya, anak ko. Nanang, agawid akon iti mabiit. Nalpasan ti kontratak. Ay, kasta aya. Ay, maragsak ka nakiti na ita nga impadamag mo, anak ko. Ururnusak laangan dagiti papeles ko tapno makaawidak. Diyakon nagrenyo iti kontratak. Saan ko mga umanugot dagiti amok asaan akon nga agsubli. Ngam kinunak a panawon moten. Tapno mang bukal akon iti bukod ko a pamilya. Ay, kat naimbag man, tayo manugot na mutlaang. Wan Nanang. Ngam kunada ano kayat kunta kano ti agsubli. Mabalinlat ta kano Nanang. Ngam kinunak mo't a makikalay sa akon. Iso a talaga siguro asa anak ton nga agsublipay. Kaano nga ron ti panagawid mo, anak ko? Apaman amalpas ko amin na papeles ko, Nanang. Kan saan ko gayam nga impakaam mo ka ni Orly. Nabayag ngamin asaan kami nakapagsarita, Nanang. Amano makumikom iti trabaho na, iso asaan ang makaawag. Ay, siguro Tauray pumasyar dito palay kat nabayag adi na inaramid. Bayan nyo, Nanang. Kan awan ko mati pangibagaan yung agawid ako na. Amangan no ada makaidanon kan ko na. Kayat ko ang masurpresa ni Orly iti panagawid ko. No day tati pagayatam, iso nga ron ti masurot anak ko. Magan anad ka Urayan may ti isasangpot mo. Wen, Nanang.
Adakon. Ay na, agiaman kami iti Diyos, ta nakasangput ka na anak ko. Huwag nga ron anak ko. Maragsakan kami tadakan. Dagiti kakabsat ko ngay, sa dino ti ayanda. Napansino ko ni manang mo ni Carla. Ni mo tading mo aton at dapay lang iti trabaho na. Ay na, nagpintasan to'y balay tayo. Komportable kayan dito'y nanang. Tatang, talaga mabalin ako na makiasawa. Anak ko. Oh, apay ang nagliday ka nanang. Saan ka di aday to'y nabayagan nga inururay yo? Ti makikalay sa akon. Katmang bukal kamin ka ni Orly, iti bukod may pamilya. Oo, anak ko. Dahil titarigagay may kaninanang mo. Ang amangan no saan na mapasamak dahil anak. Apay kumasa na mapasamak tatang. Anak. Ay... Iso nga rod anagawi dak, tapno agsimpa kamin ka ni Orly. Kan amok ama sorpresa apaman ang makita nak. Diyak ngamin impakpakaamukan kwa na nga agawi dakon. Ay... Anak ko. Lakay, si kaman laangan timang ibagakan ni Sarah. Sige. Sarah, kastoy na ay anak. Isumot lagayam anabayag asaan nga imaw-awag ako namken ka ni Orlay. Ken saan meten ang nagpaspasyar dito'y balay. Tagayam. Ay... Tagayam... Anya, tatang? Di ka ko mamakmakla at anak ko. Ngam nangasawan iti sabalin ni Orlay. Saan? Saan apod no dahi nga imbagayo, tatang? Pudno anak ko. Haddan asawa ni Orlay. Kasla mapugsat ti anges ko, iti day di anaamwak ka ni tatang ko manang Emmy. Diyak laing pagarop, amaaramid kanyak day jay ni Orly. Isumat lagayam anabayag asaan nga imawag kanyak, tagayam nang ikalaysan iti sabali. Nagsakit manang, no kaano ang nakasagana akon ang makikalay sa kankwana, santo na pasamak ti kasjay. Saanan ang nakauray ni Orly. Damag ko a kaopisinaan na kano tinagbalin nga asawa na manang. Diyakon tinarigagayan pa'y ang makasarita ni Orly. Taamangan no siyakto ti agbalin agapo ti pan nakadadael ti estado da iti asawa na. No daduma, mapampanunot ko abasol kumatlaan ti amin. Gapo ta pinaguray ko itinabayag ni Orly. Ngamawan ti pagbabawyak manang, gapo ta napasaya at kumot ti kasasaad ti pamilyak, nga iso ti kang runaan at tinartarigagayak. Kalpasan ti sumagmamano abulan a panagbakasyon ko, nagsubliak matlaang dito'y Hong Kong, iti sigod nga amok, tapno mailiwliwag ko tinapasamak kanyak. No anyaman ti agururay agasat ko maipapankan ayat, ti Diyos laengan ti makaammo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Sarah. Sarah, pagayam ko,
makipagriknaak iti napasamakken ka. Marikriknak ti saem iti kaunggam. Ngamdayawan ka, tauray kasta tinapasamak, tinagbalin agasat mo ken ayat, awan tinagbabawyam, tanaipaay mo ti ar-ara paapem anasaya at apanagbiag para iti pamilyam. Kararag ko asapay kuma, tadumteng tumatlaeng tinaitani akagasat mo. Ti makatakunaynay mo, iti tungpalbiag. Alakastan, katagyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti program. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng ti pulos ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo. Denggan kani subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Anang, mapan kami nag-eskwela kada ading ko. Agadnad kayo anak ko si kanti makaamo ka dagiti kakabsat mo. Wen nanang, di kay danag. Kuma, masabat mi manen jeep apag konduktoran ni Manong Jun. Ha, ne, apay anak ko. Wen tapno purwakan na kami manen iti barbarya. Tapno dabalon mi kada ading ko amapan ag-eskwela. Saan kayo nga agpating nga iti kalsada no kasta makita yun ni Manong yo? Ang mga numadisgrasya kayo. Wen nanang, ijay kami laang igid. Kat orayan mi ti ipurwak ni Manong a barbarya. Pasensya kayon anak ko, no awan maitid ko abalon nyo. Ado nga minti kasapulan tayo diti balay. Amo yumet a panagumala ang ti pagsapulan ti amayo. Naimbaglaangan tada ni Manong yu adyon at tumultulong iti paggastusan diti balay. Di kag danag nanang, adamot ni Manong Jun. Mapan kayo nga ruden. Diretso awit kalpasan ti klase yo. Amo yumot ni tatang yo. Sigurado nga agunget dayjay no agladaw-ladaw kayo nga agawid. Ne, nasapa ka mo't nagawid ita, anak ko. At namin na panandatata ka nor nanang. Nag-half day kami lang nga nagpasada. Masapa kami to kanulangan ninton bigat. Nasaya at mo't anak ko, tapno makainanaka mo't. Ay, ubing kaunay, anay pasungal-ngal iti kasta trabaho. Awan anyaman na nanang. Ay, kanon to nga tamat sa mayati pa nagbiag tayo nanang. Apay, anak ko. Maumuma ka ka din at tumultulong kada kami kanitatang mo. Saan mat nga iti kasta nanang? Oray ko man o kasto lang ti adda pa nagbiag tayo. Basta saan ko man nauyong ni tatang. Nagbit niya agung unget. Kat tijak magustuhan, kabilin na kayo pa'y. Amo mati ugali ti amamon anak ko. Nalaka pumudot ti ulo na. Makita na laang dagiti kakabsat mo asaan at tumultulong diti balay. Agungetan adagos. Kat da kayon ti pangidasalan na iti pungtot na. Apay adi YouTube nga rin ti kasya nga ugali na, nanang. Hala, paspasensyaan nyo laangan ti amayo anak ko. Agbaliw tumot laang. Sapay la ko mga rutakas na nanang. Makapaumang aminan ti kastoy a sitwasyon tayo. Apasan ko ang makita dagiti ubing lita. Saan da ka di pa si mangput manipod di pagkadalan? Adadan lakay, adadala ang iti silenda tagar-arami da iti assignment da iti pagadalan. Na, naglaing dan. Kalkalpas dalaw na nagkapo iti pagadalan, libro man ng isang sangwanda. Imbes ko matumulong da kadag iti trabaho dito balay. Baybay am kadilatan lakay. Ay sana mabalin. Masapul nga muda tagtagi balay. Sana si kalatan na ka na iti patpaturayon da nga kot-koti dito balay.
Ang ubing da payunay. Saan mo man nga ikalintigan dagita sadot nga anak mo? Isugat akastada tapan panuynoyam nga minida. Inton kwan dosagan ka na eh. Kahit ma. Saan lakay? Mala, kaya ba nida? Tatulungan da ka dito kusina. Mabisina kon. Uwan lakay. Anyamot na ni tatang, nakauy-uyong. Kaya't na, kanayon kami nagtrabaho dito'y balay. Saan kami pa'y ang makaayayam apulos? Sapay agkabil. Kakaasin ni nanang no iso ti pagdasalan ti pungtot na. Uray dagiti kakabsat ko. Kaasi da pa'y asaan na makaayayam. Kasla saan na kami nga anak? Kuma, di na kami la pinututan. No kastimot lang tararamidan na kada kami. Uray ni Manong John, kasla mauman iti kastoy akasasaad mi. Manang Leia, mabaling ka di amapan kami agayayam. Ay naading ko, ang mga numasangputan na kayo ni tata nga da itirwar, agungot tumanon. Sige na manang, mabitlaang. Sika talaga ading ko. Amumot ang masapol at tumulong tayo dito'y balay, no kastoy nga awan klase tayo, saan ka di? Awan pa'y mat ni tatang. Sige nga Rod, nga mabit kayo laang Ang mga numasangputan na kayo. Sigurado abautan na kayong tumanon. Nauyong idi ni tatang Mima ng Emmy. Saan na akayat ani nanang milatan ti agtrab-trabaho. No makita na asaan kami nga aggargaraw, ni nanang ti pangidasalan na iti pungtot na. Iso asaan kami unay arumrumwar ang makikakaaruba. No Sabado ken Domingo met, ijay umati ayan mi, tamasapul at tumulong kami nga agdalos, wano agmula iti natnateng amula mi. Nalpas mo samot ang jay paparamit ko kung kalaya. Nalpas kong tatang, isong agi na naakbiit. Alangarot anak ko. Apay dagiti addim nga eh. Adaday di kubo tatang. Napudot nga min una yan. Iso ako nak nga ijay dalaangan nga agi na na. Mala. Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Intun makainan na kayo. Adanto pa'y paaramit ko kada kayo, ha? E bagam to kadagiti addim. E supay ti malpas tayo. To intun bigat. Adanto manin klase yo. Saan kayo tumanin na makatulong dito'y uma? Wan tatang. Ay un gayam. Ayan ka din ni Manong Jun. Apay ajak makita ti ayan nang agdaldalos. Aday ti day jabanda. Ado pa'y ti marami di jay. Kakaisuna saan na si Murot ang nakipasada ita. Iso masabol at tumulong dito'y uma. Tapno mamulaan manan itinateng iti day jabanda. Mapan ko man nga rod kitaan ni Manong Jun iti ayan na tatang. Inakikan iti inuman na adanom. Sa dino nga taabanda ti ayan ni Manong Jun dito'y. Amang ano na ibos nantay balo na adanom. Inakikan, tapno saan anala ka amabanog.
Sapay madlaw kasla malmalday. Kasla napilitan laon ngay may timulong ditoy. Apay nga ta kadagiti kalabos. Saan ang matagtaga rin ni Manong Jun? Kasla da naon nagkapampanunutan na. Saan mo tasigo da kasjay? Ay, kaasi mo tagiti kakabsat ko tumultulong kada kami. Uray ni Manang Luna, saanan ang nakaawid, sipod na pan iji bagyong ang trabaho. Ha? Dayjigayam ni Manong. Ha? Anya ti kaslag agawon kan kuana ni Manong dyan? Nakabuti. Ha? Nagsalungay nga yan ni Manong ko. Apay nga agsangsangit ka anak ko. Apay ni Manong mo adyon. Nanang, ni Manong John. Intaray da tatang iji ospital. Anya tinapasamag ka ni Manong mo. Anda ininom na nakabuti, nanang. Nakita ka pilpilitan nga agawon ni Manong dyan agayam na. Nga madun samot ang tinainom ni Manong. Hindi ko nagsalungay nga yan. Diyos ko, anya ngay dayjay. Apay ang nagsalungay ngay ni Manong mo. Orayan tayo nun ti ko na ni tatang. Pinagawid na kami. Tapno umay may ibagakan ka tinapasamag ka ni Manong John. Lakay, anya tinapasamak iti anak ta. Sa dino ti ayan na ita. Bakit? Ayan ti anak ko. Kaya't ko ang makita ni John. Bakit? Awanan ni Jun nga anak ta. Anya ti kayat mo asawan. Natayan ni Jun. Natayan ti anak ta. Saan apod no na ita? Minumiti sa bidong ti anak ta. Agigay ta. Kasla jak pailapat siya na naaramid ni Jun ti kasjay. Sigun kindi dyan nagayim na. Saan na kanun na nabangalan ti parikot na. Suwaday chay. Tinapanunot na solusyon. Apay, anya nga taaya ti parikot ti anak ta. Apay asanta na mamuan. Apay adi na puno simpang mga kanata. Diyak amo no abay bakit? Diyak amo. Dead on arrival ti kabsat ko Manang Emmy. Sigun itigayem na, adda kano nadagsan a parikot na, iso a nag-suicide. Damdamagan mi no adda nadakamat na itigayem na maipapan iti parikot na, ngam awan maibaga ni Manong Jan. Intabon mi nga rod adagos ni Manong ko, ta saan kano a mabalin a mabayag a maimasayag kuna ni tatang ko. Saan nga roden ang nakita pa'y ni Manang ko aluna ni Manong June, gapo ta saan ang nakasangpet, manipod ijay bagyo a pagtrab-trabahuan na. Kalpasan ti tabon,
Inumong na kami ni Tatang, kat binagbagaan na kami, asaan mi kano atultuladen ti inaramid ni Manong June, akabsat mi. Itatanay tabo ng tikapsat niyo. Agsingsingpot kayo, anak ko. Saan niyo tultuladan ti inaramid ni Manong Yajon? Anya man naparikot ti sumangbay ti biyag tayo. Naska na natibker tayo amang sarangot iti amin. Nalawag ka ti kada kayo dayta? Lakay, Amoy mo't anarigat lang ti adda kabibiyag tayo. Iso naskan nga ti tinulong tayo. Tapno may sakad tayo ti inaldaw akasapulan tayo. Tatang, lakay. Amok aday ti kasasaad tayo ti biyag. Tinangpakapsot iti pakinakam ni June. Tauray kasano ti panagpursigi tayo. Agtaltalinaad akastoy lata ti kasasaad tayo. unmat ngagpaiso Tatang. Anyang harap ti maaramidan tayo. Naging galang dito iti kabaglan tayo. Ado kayo ang nagbalin nga anak mi. Iso nga ikarkarigatan mi nga isakad ti panagbiag tayo. Tatang, Awan ti mapaliwan. Kasi ti sigod, ag ti tinulong tayo iti trabaho diti balay, kaniti trabaho ijay uma. Inton maminsan, di ka agtanga-tanga. Anay ko, Tatang! Hindi mo isaplit kanyak ti dalitin mo! Anyasan, pamidwa agpay. Anay ko, Tatang! Agnakom kamot nga tayo. Kat amo mo na niya dagiti at tanam. Just kigakit di nga obeng. Anay ko, Nanang! Nagsaniit! Anay ko! Mabiit la ang anak ko. Taagasak ti sugat iti bukot mo. Agdardaran. Gapo iti panang saplit ni Tatang mo iti talitinuang. Nagkarumot ni Tatang ang Nanang! Inton maminsan, anadam ngamin ti garaw mo anak ko. Nukas jay nga ub-ub ti adim. Saan kan nga agaramid iti sabahali? Makitam ti napasamak. Naibatam ti adim kat natinag iti datar. Nakita ni Tatang mo dahi dyan napasamak. Iso adin ang radna ka. Diyak mating gagara, Nanang! Madimod ngamin ni ading kong agpababa. Iso ngayon sa mirak tinag-isa ang itin na po'y. Diyak matamo ang matinag ko. Anak ko. Nakarukit din ni Tatang, Sipod pa ubing kami. Nauyongan kada kami. Kaslasan na kami nga anak. Nukas diado saan na kami. Iso siguro ang nagpagamatay ni Manong John. Tadinan mabaala na kita. Hindi pa nang dangdangran kada kami ni Tatang. Kan gastamot tan kan kananang. Boy ngamin ngayon putot na kami palaang. Naparparigatan na kami matlang anak na. Anak ko. Saan ko mga agsaksakit tinakam yo ni Tatang yo? Talaga nagkaroon ni Tatang, Nanang? Nagkaroon na yan. Apay nga ta ka na yun na maulawak. Bakit? Ne, ang mga no nyamot day tanlakay. Agpa-check up ka laangan. Ang mga no na nga ato ti presyon mo. Unget kan tumot ngamin nga unget. Awan lakat agong unget ka. Kasano? Kat natangkan mo ti ulo dagiti anak mo. Lakay, ubing pa'y dagiti anak ta. Sapay nagsasarunuda. Anya kumangay ti ekspektarem. Masapol ko lang ti inana.
Kanayo na kami na makumiko medyo uma. Yalanak man kita iti sigarilyo. Day tapay ti may saanas kan nga ikatem. Sigarilyo kala sigarilyo. Na, Pasaray na kainom ka pa'y nga agawid diti balay. No nalabasam dagiti gagaye mo iti kantina, uray mabisin ka uminom kalatta. nagadulakit na sa umunaya. Halakit din. Yalanak iti sigarilyo. Talaga maulawak. Masapol nga agpa-check up kan lakay. Kaduan na kanto ni Leia mapan agpa-check up. Makitam, high blood kamot gayam. Isumatla ka na yun ka maulaw. Tawan da ito eh. Tila pagdatanagam. Idyam nga minan ti arak kan sigarilyo. Na. Isu dagita ti nakaalaam iti sakit Ay, mo. adula amin. Natay kung maaminin nga agsiksigarilyo ko na mininom itarak. Ay, hunay lakit din day tapa nagrasrason mo ay alakay. Masyan kamot iti bagim. Intun kwan, kimaro day tarikrik naam. Nanang, umadanin ti graduation mi. Sapay ko mata makaumay kayo kan ni tatang. Ay na anak ko, maragsa ka naktagraduar kan iti elementarya. Uray ni tatang mo, sigurado ang maragsakan mo't. Amangan no saan ang makadaray. Amumot ang nakapsot ti bagina, tanagtinagmutan ang pneumonia ti sakit ni tatang yo. Nanang, Masya nakarod kan ka anak ko, tasika ti kanayon ang mapuyat amang banbantay kan ni tatang mo. Di ka pa yun makastrak iti klasim no daduma, gapo iti panangas-asikasom kan ni tatang yo. rumbang lang at tumulong ak nanang. Tadapay dagiti ading ko anas kan atari patunyo. Sana bale, tanasinpot ti maestrak. Intulok na nga iawid ko dagiti daduma a lessons kan activities ko diti balay. Amuda nga mi ti kasasaad ni tatang. Ay, pagyamanan tayo day ta anak. Kat ita, agradwar kanton. Ha? Anya day dyan nanang? Iti silid mi tinagapon na anak ko. Ni tatang mo, ang mga noon yan tinapasamak kan kwa na. Nagturong kami nga rod iti silid dananang, kat ijay ang nakita mi ni tatang anakadasay manang Emmy. Intaray mi iti ospital. Nagtali na ed ijay iti sumagmamano nga aldaw, ngampi musay matlaeng, gapu tanakaron ti sakit na a pneumonia. Sakbay api musay ti amami, nagkidaw kada kami iti pamakawan, gapo kadagiti inararamid na kada kami, kastamutten kaninanang. No pay ada sakit tinakam ko iditi amak, napukaw amin dagijay manang, tamas rimming baw ti panangipatag ko iti amak. Lunes ti graduation ko manang, Domingo apimusay ti amak. Diyak ko man agatendar idi iti graduation mi, ngam inayayo dagiti kakabsat ko, kastamutan ni nanang nga agatendarak kano tapno maalak ti diplomak.
Nga amok apakaragsakan ko mamot ni tatang ko no adda pay laeng abiyag. Ita, agdadan na kami pay laeng kadananang ko ken dagiti kakabsat ko. Ket kas iti sigod, agtitinulong kami amang isaksakad iti panagbiag mi, akas iti aramid mi, idi adda pay laeng abiyag ti amami. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Lealin. Pagayam ko a Lealin, napintas man ti pakasaritaam, nupay ado dagiti naglabasan nyo iti biyag. Pudno nga ado tinapasaram iti ima ni tatang mo idi ubing ka, nagtali na idlat ti pamatag ken respetom ken kuana. Dayawag mo ti klase ti pamilya nga adda kada kayo. Kararag ko asapay lakuma, takanayon na kayo atarabayan ti Diyos, tapno iti kasta, agtali na ti kinaragsak ken kinabigket ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng ti pulos, ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo.